Roedd y croeso'n un cynnes i arweinydd sydd falle gweld cipio grym o fewn gafal. Ond os yr un bleidlais wedi bwrw eto ac roedd 'na bwyslais mawr ar dyfu'r economi. If we grew the economy at anything like the rate of the last Labour government, we'd have tens of billions of pounds worth of investment for our public services every year. This changed Labour Party has a plan for growth. Pe bai Llafur yn ennill, mae yna ddewid y bydda Llywodraeth Cymru yn cael 195 o filiynau o bunnau ychwanegol ar gyfer cyflymu triniaethau iechyd a chael mwy o athrawon yn y pynciau allweddol. Mae yna ddewid hefyd na fydda cyfraddau treth incwm nag yswiriant gwladol na phreth ar werth yn codi, ond mi fydda na fwy o dreth ar brydeinwyr sydd yn byw dramor ac yn talu treth yn y gwledydd hynny. Mi alla'r cwmnïau o lew a nwy ddisgwyl talu mwy o dreth hefyd wrth i Lafur greu cwmni cyhoeddus newydd i fuddsoddi mewn ynni glân. Mae yna fwriad i gael mwy o heddlu yn y gymuned i fynd i'r afal ac ymddygiad gwrth gymdeithasol, ac atal y gangia sy'n cymell pobl i fentro i Brydain a'r gychod bach yn hytrach nag anfon i Rwanda. Mae'r manifesto yn hynod o bwyllog, a pham na ddyle fe fod, mae Llafur ar y blaen o 20 pwynt, pam cymryd unrhyw risg trwy gyhoeddi unrhyw beth newydd. O safbwynt Llafur Cymru, hynny yw Llafur yn y Senedd yng Nghymru, fe fydd na siom ynghylch hyn. Mae'r holl gyfynion ma o da Llafur yng Nghymru, dyn nhw ddim yn y manifesto. Mae'n ambell i beth am gynyddu pwerau yn y gwasanaethau prawf enghraifft, ond dim byd yn debyg i'r fath o newid trawsnewidiol i'r setliad datganoli yma Llafur Cymru neu Llafur y Senedd, ddylswn i ddweud, yn dymuno gweld. Anodd plesio pawb ac roedd un ferch yn codi cwyn yn ystod y lansiad ei hun, ond mae Llafur newydd gyhoeddi cynllun yma nhw'n gobeithio fydd yn arwain at ffurfio llywodraeth.